Tugeze igihe cy'isaha 6:10 nga muri studio za radio MagaraTimesFM. Umwanya rero akaba ari umwanya wo kumvira amakuru dushikirizwa na Bigirimana Armel. Ndakuramukije Armel, nongera ndakwifuriza ikaze. Ndakuramukije Diane. Turi kuwa 19 ruheshi umwaka 2020 ndabaramukije inshuti bakunzi muri komatega amatwi ibigano vya radio MagaraTimesFM. Nongera ndabaha ikaze mu makuru y'uno musi nagizwe n'izingo nkuru zikurikira. Abanyeshure barangiza igice ca mbere n'ica kabiri by'amashure yisumbuye ya Magara ya kabiri iyo bita CFP mu rurimi rw'ikinofunofu baramutse bagaragaza ubumenyi baronkejwe muri ayo mashure kuri uno musi. Ejo hahise hari kwigenekerezo rya 18 ruheshi niho umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi aherutse kwitoregwa n'abene gihugu yarahira icese imbere y'abarundi isinzi hamwe n'amakungu ko agiye kurongora igihugu cacu c'u Burundi. Mukanya nido ryano makuru mu buhinga bw'ivyuma turiko dufashwa na Richard Ndayizigiye. Gwino muri sanze muri radio MagaraTimesFM. Ndasubiye kubaramutsa nkuko mwavyumvise mu ngingo nkuru ejo hahise hari kwigenekerezo rya 18 ruheshi aho umukuru w'igihugu c'u Burundi aherutse kwitogwa n'abene gihugu yarahira icese imbere y'abarundi sinzi hamwe n'amakungu ko agiye kurongora igihugu cacu c'u Burundi. Ivyo birori bikaba byari vyitabwe n'abarundi atari bake ndetse n'abandi baje baserukira ibihugu vyabo. Nakabara makuru dukesha mugenzi wacu Richard Ndayizigiye, tumutega amatwi. General Major Evariste Ndayishimiye niwe yaraje yimitswe kuba umukuru w'igihugu mushasha agiye kurongora igihugu c'u Burundi mu kiringo c'imyaka 7. Ibirori cyo kumwimika bikaba vyabaye ku munsi w'ejo igenekerezo rya 18 ruheshi umwaka 2020 bikaba vyabereye ku mugwa mukuru wa politike Igitega. Ivyo birori bikaba vyari vyatewe iteka n'abanyacubahiro batandukanye ahagwiriwemwo abaserukira ibihugu vyabo hano mu Burundi, icegera ca mbere c'umukuru w'igihugu wa Tanzania Samia Suluhu na Jakaya Mrisho Kikwete yahoze arongoye ico gihugu, abashikiranganje b'imigenderanire mu bihugu vya Guinea Equatoriale eka na Congo Brazzaville eka n'intumwa ya president wa Misiri. Mu ijambo ryiwe Evariste Ndayishimiye yagize ati: imbere y'Imana mushobora vyose, imbere y'abarundi bose bo bene igihugu, jewe Ndayishimiye Barisito umukuru w'igihugu c'u Burundi ndarahiye ko ntazotirigana ku masezerano y'ubumwe bw'abarundi, kwibwirizwa shingiro rya Republika y'u Burundi n'ayandi mabwirizwa, kandi demeye ko nzoharanira ntiziganya ineza y'u Burundi n'abarundi, nkubahiriza ubumwe bw'abarundi, amahoro n'ubutungane kuri bose. Ndemeye kurwanya ivyiyumviro n'ingendo y'ihonyabwoko no gukumirana, guharanira no guteza imbere agateka kazina muntu n'akabene gihugu bose, no kubahiriza imbibe no kwikukira kwa Republika y'u Burundi. Aho tukabamenyesha yuko ivyo birori cyatangujwe n'amakarashishi y'intwara miheto. Evariste Ndayishimiye akaba yarangije avuga ko naho amakungu atoyirirwa arabimusaba azoshira imbere agateka kazina muntu. Imbere yuko Evariste Ndayishimiye arahira Musenyeri Simon Ntamwana arongoye diocese ya Gitega yamusavye ko yotahukana impunzi yongere yugurure amarembo y'imigenderanire n'ibindi bihugu. Richard Ndayizigiye ku bwa radio MagaraTimesFM. Urakoze Richard kuri no nkuru wadutohereje. Nkuko muvyumvise ivyo birori bikaba vyitabwe kandi n'abaserukira amadini atandukanye yemewe hano mu gihugu cacu c'u Burundi. Eka sabo gusa na komine yacu ya Bugarama nayo nyene ntiyatanzwe mu kwitaba ivyo birori, nkuko mustanteri wa komine Bugarama Joashemani Rakiza nawe yari yahishikiye. Reka nawe atwiganire uko ivyo birori vyagenze. Ejo wari umunsi ukomeye cyane ku mateka y'igihugu cacu c'u Burundi. Rero nkuru mu komine ya Bugarama n'abandi bene gihugu batari bake bari bahishikiye ku buryo twasanze ibirori byari biteguye neza cyane. Twicaye ku ntara bose barafise umwambaro ubaranga, hama uko ibirori byari bitekanijwe ku bisanzwe nka jewe nihereye ko ryari rya mbere nja muri ivyo birori byo kwimika umukuru w'igihugu. Byari bigize ubwa mbere novuga byari bimice gutatu. Bwa mbere harabaye defile y'abasoda baza binjira bagana mu kibuga c'inkino bitiriye ingoma c'Igitega ku mugwa mukuru wa politike,
hanyuma iyo defile iheze ariko hashika n'abashitsi batandukanye aho twarabonye bari baje kwitera iteka no kuguhora umukuru w'igihugu ca Tanzania Kikwete n'icegera ca mbere cyo mu gihugu ca Tanzania ubuseruko igihugu ca Igenekerezo intumwa y'umukuru w'igihugu ca Igenekerezo na Congo Brazzaville na RDC na Gabon n'abandi abasero bose igihugu byabo ngaha mu Burundi abo bashitsi bamaze gushika nawe rero hacaba rero ibirori no vuganye izina ryo kurahira bwambere abanza baramusengera twarabonye abasenyi baserukira idini rya Katolika turabona abaserukira abayisilamu turabona abaserukira abaporoti araja kurahira rero arahira imbere y'abene gihugu bene Imana ubugira kabiri bacha bamushikiriza rero ibimenyetso by'igihugu bikuru birimwo ikimangu n'idarapo byerekana ubwigenge bw'igihugu hanyuma kandi muri ico gihe ibyo tutari tumenyereye yaciye asubira kandi kugenzura ingabo ari naho bashoboye kurasa bya bikabo birutura bimuzinga ibisasu 21 aho mbere hari n'abantu bagize ubwoba kandi bari babwiye ati ntibaze kugira ubwoba. Arongera kandi akavuga imigambi mikuru nyene icubahira umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yemereye abarundi kuzobakorera muri kino kiringo azoba ari umukuru w'igihugu. Ongera mutega amatwi musitanteri wa komine Bugarama Joachim Nirakiza akabara amakuru dukesha mugenzi wacu hawa bukuru. Twarabonye abagwa hasi batari bake bashika nka batanu je babo niboneye mu nyuma rero bacashikira ijambo abene gihugu ahanini ryari rifatiye kugushimangira ubwigenge bw'igihugu be n'ibikorwa by'iterambere byaranguwe nibyo agiye gushira imbere abasaza kurubazo bakukurutse ko bazobana bahembwa umushahara wabo kandi bagavugwa ku buntu. Kinasho twumvise gikomeye nuko yabwiye abene gihugu ko atamwe n'igihugu akwiye kujaniranwa mu gihugu ciwe avuge ngo nserukirwa na naka nserukiwe na naka yavuze ko intayo kumuginigiye gusubizwa itoto tibuka ko kumugina ni baba bazinanye te hanyuma umwene gihugu azobumva adatunganirijwe azobimenyesha kuba mukurira binaniranye anabe mwishikirire timiryango izoba yuguruye. Ikindi yavuze ni ibintu byo guhungura abantu ti nta muntu ashobora kwikumira mu gihugu ciwe bahunguke baze bubaka igihugu cabo. Ivyo mbere yarabishimitse ko aho yavuze ko atamuntu akeneye kuriko arabimutegeka kuko niyo hangiro nyamukuru tivyo ntirirwa arabitegekwa cyangwa ngo abitamikwe ati abene igihugu atezwa guhunguka baze bubake igihugu cabibarutse. Amakuru yacu reka tuyabandanirize mu gisata c'indero. Abanyeshure barangiza igice ca mbere n'ica kabiri c'amashure y'imyuga ya Magara ya kabiri ariyo bita CFP Magara 2 mu rurimi rw'ikinofunofu baramutse bagaragaza ubumenyi baronkejwe kuri ayo mashure. Ivyo navyo bigakorwa mu gusoma ibitabo banditse mu gihe bariko barimenyerereza mu bisata bitandukanye. Bucumi Jean Bernabe akaba ari umuyobozi w'ivyigwa kuri iryo shure aratwiganira uko abona abanyeshure biteguriye ico gikorwa. Reka nawe nye tumutega amatwi akaba ari nkuru dukesha mugenzi wacu hawa bukuru. Kuri no munsi w'igenekerezo rya 19 ukwezi kwa gatandatu 2020 kuri no shure rya CFP Magara 2 dusanganye dufise cano kwita muri w'Ifaransa défense de rapport de stage no kuvuga no gusigura ku banyeshure bahejeje igice ca kabiri c'amashure yisumbuye nkuko bisanzwe bigabuye ngaha n'abasanzwe bahejeje igice ca mbere no gusigura ibikorwa bari bamazemo iminsi udutabo bashoboye kwandikira muri ivyo bikorwa kugira ngo badusigurire abasanzwe bavuye muri ministere ndetse basigurire abarimo babo tugira ngo turabe neza ko ivyo twabarungitse gukora muri ico kiringo kuko bamwe bamaze amezi 3 abandi bamara ukwezi turabe ko ivyo twabarungitse gukora bijanye canke bihuye canke ari vyo badusigurire turabe ko bakoze ivyo batekerezwa gukora. Majambo make hariho abaje baserukiye ubushikiranganje, hariho abarezi bahanyene kwishure, hariho abigishwa no kuvuga abasanzwe biga ngahanyene ndetse hariho abandi bose bimva bavyipfuza ndetse n'abavyeyi bomvirize ico abana babo bamaze kuronka bafatiye kiringo babarungitse uko bari bameze bakiri n'ubu ico bamaze kwigezako. Ko bisanzwe bitunganijwe turafise igice ca mbere c'amashure no kuvuga bariga kugera mu mwaka wa kabiri bagaca baja mu mimenyerezo hanyuma bagaca bagaruka bakasigura ivyo bitabo vyabo hama bagaca babandanya bageze mu mwaka wa kane niho babahejeje igice ca kabiri ari naho duzoca turaba ababishoboye baronke impamya bushobozi hanyuma bace babandanya muri kaminuza ikukira kino gisata ikukira zino nyigisho ibyo bita ama centre de formation professionnelle. Tugarije kuraba imyiteguro bamaze mu iminsi twaragerageje kubategura nabo nyene bariteguye ku bwabo
turizera neza ko atankeka babitora ubwoba twarabakuyemwo ndetse baravyiteguriye neza turizera ko bizakugenda neza. Nino kuri no nkuru turangirije ko amakuru yacu y'uno munsi. Reka ndabashimire mwebwe mwese mwadutije abiri. Reka nkengurukire bagenzi bacu bo mu ruganda utorokanya amakuru yadutorokanije. Sinokibagira gushimira Richard Ndayizigiye yarikatuma amaji abashikira neza. Armel BIGIRIMANA nijana ko ndabashikiriza mugiraho muba mu wawe. Gwino muri sanze muri radio MagaraTimesFM.